dusza moja na zawsze zostanie dziewczyną, co w las poszła o świcie z dzbankiem na jagody. Krasą śmiała i ufna, że choć lata miną, ona przetrwa w urodzie lic swych wiecznie młodej. Dusza moja na zawsze zostanie dziewczyną. Dusza moja w zielonym na warkoczach wianku ścieżką idzie samotną, wolna jak ptak w lesie. W pas się słońcu jednemu kłania o poranku. Niby wicher swobodna nad życiem się niesie. Dusza moja nikomu wziąć się nie da w ręce, własna, swoja, niczyja, nieznana nikomu. W zaświat Boży swe serce poniesie dziewczęce, niby malin wieczorem pełny dzban do domu. Dusza moja nikomu wziąć się nie da w ręce. Dadzą tobie krasnoludki złoty pasik, złote budki. Wybudują z szyszek dom, każą strzec go białym ćmom. Szatkę tobie dziwożonka z łąkowego skroi dzwonka. Ślubny welon pają. Pojmiesz męża, krasnoludka. Będziesz panią nad paniami, nad grzybami, malinami. Każdy mokry ślimak w jarze zaraz rogi ci pokaże. Co noc paproć ci zakwitnie, rubinowo i błękitnie. Nieprawda, niczemu nie wierzę, anim szczęśliwa, ni błogosławiona. Ja tylko zasypiam nareszcie. Prosta dziewczyna zmęczona, ja tylko opuszczam ramiona, jak ci, co 100 mil uszli. Ani dobrze, ni źle mi. Nie ma mnie już na ziemi. Nie będę nigdy w niebie, jak ciemnej, ciężkiej muszli słucham dziś samej siebie. Nie moja na słonecznym zegarze, nie twoja się ściele godzina, choć serce już zapomina. Grzeszna, zmęczona dziewczyna, ja tlę się jeszcze i żarzę, nie twoja, nie moja wina. Czas zasnął na słonecznym zegarze, coś mnie po ręku łechce, jak piórem muska czy kwiatem, niczego nie chcę. Na ziemi czy na niebie jest sen i nic poza tym. Ja tylko opuszczam ramiona, jak ci, co 100 mil uszli, by słuchać samej siebie, jak ciemnej, ciężkiej muszli. Thank you.
Nie wiem, jaki tam będzie świat wtóry, jakie grzesznych radości ominą. Moje niebo musi pachnąć świerszczyną. W moim niebie będą lasy i góry. I rzeka tam szumieć powinna, ta jedna, jedyna, ona. Jak żadna inna, zielona. Dziś się dowiem. W głuchą, czarną noc letnią powie mi las, czy to prawda. W głuchą, zaczarowaną noc, kiedy z zapartym oddechem stoją drzewa. Zaczarowaną, krótką noc, przez którą niebo z pożogi słonecznej nie stygnie. W jedyną noc, kiedy echo śpi, oprócz mnie nie usłyszy nikt. Nikt. Pójdę tędy łąką. Nie widzę nic, ale ja wiem, że to tędy. Chłodną, czarną próżnię wyciągam ręce przed siebie. U tej nieznanej jeszcze prawdzie je wyciągam. Ku tej prawdzie, którą mam usłyszeć tej nocy i w sobie zawrzeć na zawsze, a której oprócz mnie nie usłyszy nikt. Wszystko czeka na coś, wszystko słucha. Nawet kwiaty nie pachną, boją się oddychać. Ciemno, ale ja wiem, że to tędy. Czuję wrzosy gnące mi się pod stopą i woń lasu mnie ogarnia żywiczna. Luna spalonych przed wiekami ognisk kupalnej nocy wisi na niebie i czuję w piersi żar przed wiekami pogasłych ogni. Świąteczny zapach piołunu i ruty, kadzidłowy zapach dziewanny i mięty. Dymna woń obrzędowych ziół dusi mnie za gardło. Obłędna, krótka noc, świętojańska noc. Dziś, dziś. Noc, przepojona duszną wonią odwiecznych pragnień, odwiecznych i wiecznotrwałych pożądań. Noc, w którą wolno rzucać w przestrzeń czarną słowa jako łzy gorzkie i jako łzy palące. Słowa szalone, które usta do krwi ranią i na przepadle lecą. Słowa bolesne, a słodkie, jak ostatnie zapachy jesieni. Słowa pełne zadławionych jęków, które tylko ta noc czarna rozumie. Noc, zatajona w sobie, nie ma, nadsłuchująca, obłędna, krótka noc.
dziś ze zgliszcz kupalnych ogni wstać może pieśń wielka, porwać się może od ziemi niezaczęta, nieskończona, niewyśpiewana pieśń. Jeśli ten las będzie milczał, jeśli mi nie odpowie, jeśli zatai w sobie to, co wiedzieć pragnę, a jeśli ten las będzie mówił, jeśli mi tę pieśń duchów ogromną objawi, jeśli się jej dźwiękiem spiżowym rozkołysze nade mną, jeśli mi oczy blaskiem jej treści porazi, czy znajdę w sobie dość mocy, by słuchać? Dziś powiedział mi las, że to nieprawda. W głuchą, zaczarowaną noc, kiedy z zapartym oddechem stoją drzewa, przeleciała nade mną ta pieśń czekana, jak stado ptaków ogromnych zaszumiała mi nad głową. Ptaków, których każde skrzydło jest napiętą i na wichrze grającą harfą. Przeleciała nade mną ta pieśń jak światło szybka, jak światło niepochwycona, nieujęta, przebrzmiała, ogromna, nieśmiertelna pieśń w zaczarowaną, krótką noc, przez którą niebo z pożogi słonecznej nie stygnie. W jedyną noc, kiedy echo śpi, oprócz mnie nie słyszał nikt, nikt. Wrócę tędy łąką. Skończyło się lato i jesień zabija motyle swym tchem. Skończyło się lato i szronem zważone padają kwiaty. Pachnie zadusznym dniem. Znużona, blada, z orszakiem mar przychodzę, a ze mną radość i czar przepada. Po mglistej drodze z orszakiem mar przychodzę, na łąki zwiędłe, spalone, na pola zrzęte, zorane, na wrzosowiska. Wszystko skończone, powiędną kwiaty, posną i nigdy już z martwych ziemia zbudzoną wiosną nie wstanie. Mój dech ją morzy, oniemia, mój dech ją ścina, kołysze, na wieczne chłody, na ciszę, na wieczne spanie. Szron siwy błyska, zapomnij ziemio, zapomnij, już nigdy spod rżysk postaci, rycerze ogromni, skrzydlaci, syny twe jasne nie wstaną. Życie jest bitwą przegraną, każdemu nikt tu zwyciężyć nie może, więc oto śmiercią dziś może wszystko dokoła. I mękę ludzką i pracę, i serca ludzkie i zioła zamieniam w garść czarnoziemu. Zapomnij, zapomnij. Warto ci było, nie warto żyć jako ptacy bezdomni, co z piersią padają rozdartą. Zapomnij, duszo, zapomnij, zapomnij, serce, zapomnij, że w letnie ranki gorące, w poranki rosą jarzące
Świat ci się jawił i grały świerszczów chorały na łące. Pajęcza nić zbłąkana na wietrze rwie się, gnie. O życia śnie znikomy, prześniony marny śnie. Znużona, blada, z orszakiem mar przychodzę, a ze mną radość i czar przepada. Skończyło się lato i jesień zabija motyle swym tchem. Skończyło się lato i szronem zważone padają kwiaty. Pachnie zadusznym dniem. Chodź ze mną, pójdziemy w ciche, omglone cmentarze. Pójdziemy światła palić na grobach i sami pośród głazów milczących błąkać się myślami. Pójdź, a własną ci twoją mogiłę pokażę. Jeszcze się nad nią wieko czasu nie zawarło. Jeszcze dyszy czeluścią próżną i niesytą. Jeszcze ćwieków na piersiach trumny twej nie bito. A już jesteś minioną rzeczą i umarłą. Nie żałuj, mija wszystko, więc na sen cię wiodę. Przez cichych pól rozłogi, przez letejską wodę, na śmierci pokój wieczny, w głąb mrocznych podziemi. I nie bój się, ja razem w chłód smętnych czeluści idę jak cień twój wierny, co cię nie opuści. I przez wieczność strzec będzie skrzydły rozpiętymi. Zapomnij, ziemię, zapomnij, już nigdy spod rżysk pustaci. Rycerze ogromni skrzydlaci, syny twe jasne nie wstaną. Życie jest bitwą przegraną każdemu. Nikt tu zwyciężyć nie może, więc oto śmiercią dziś może wszystko dokoła. I mękę ludzką i pracę, i serca ludzkie i zioła zamieniam w garść czarnoziemu. Zapomnij, zapomnij. Człowiek czterech żywiołów. Wyszedł z przestrzeni niezmiernych i czasów. Człowiek nieznany i wielki jak świat. Wyższy od wszystkich gór i wszystkich lasów. Starszy od wszystkich, jakie były lat. Twarz miał i głowę uczynioną z słońca. Kadłub z powietrza, nogi z rzecznych smug. Trwał nieruchomo, ogromniał bez końca. Przed się ni za się, nie mający dróg. Nie widział nigdzie blasków ani cieni. I szum go znikąd nie dobiegł ni grom. Nie drżał od chłodu, nie tlał od płomieni. A głaz najsroższy nikłą był mu mgłą. On sam był głazem, światłem, wiatrem, żarem. Sam tworzył lata, od najmłodszych lat. I unicestwion własnym swym bezmiarem. Sam będąc światem nie wiedział co świat. Był kołowrotem zmian, co się nie zmienia. I trwał nieznacznie jak we śnie, aż raz. Przejrzał, że nie ma własnego istnienia, skoro w nim przestrzeń istniała i czas. A wtedy ożył, jeden raz jedyny, przeląkł się nagle, że mu bardzo źle. I niepamiętne miejsca, ni godziny, pobladł i cały rozpłynął się w mgle. Znam ja piękny dzwonek, dzwoni, jak na cud. Znam piękną dziewczynę, co ma piękny chód. Znam piękną polankę, z koniczu polanka. Chodzi tam dziewczyna, to moja kochanka. Ćwierkają jaskółki nad dziewczyny chatką. Z turniczki na turnie skacze kozie statko. Me życie ma radość, myśl moja i głowa. To wszystko się w chacie u dziewczyny chowa. Nie mogę już ustać, nie mogę dosiedzieć. Muszę mą dziewczynę na hali odwiedzić.
szedłem gdzie dolina i biegłem gdzie skała. Już mię po hukaniu z daleka poznała. Miłuję dziewczynę, bo ma włosy lniane. Bodaj ja wrzecionem tego lnu zostanę. Cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa, w brązie zachodu kute wieczornym promieniem, nad wodą, co się pawich barw blaskiem rozlewa, pogłębiona odbitych konarów sklepieniem. Zapach wody, zielony w cieniu, złoty w słońcu, w bezwietrzu sennym ledwo miesza się, kołysze, gdy z łąk koniki polne w sierpniowym gorącu tysiącem srebrnych nożyc szybko strzygą ciszę. Zwolna wszystko umilka, zapada w krąg głusza i zmierzch ciemnością smukłe korony odziewa, z których widmami rośnie wyzwolona dusza. O, cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa. Kiedyś się moja miła pocałunków uczyła, iż takie są upojne, wonne i sycące. Żali ci mistrzem było płomienne lata słońca? Zaż krąży w nich i gorę słoneczna moc opita. Pożywam z ust twych miła, piję z warg twych miła. A oto spichrz są wieczny i źródło bez końca. Kiedyś się moja miła pocałunków uczyła, iż takie są upojne, wonne i sycące. Znad jakiejżeś to wody rodzącej sny przybyła, na jakiej śród uroczysk uśpionej kwiatów łące zebrałaś woń, od której do dna się szałem mące. Skądże mów ust twych słodki, przemożny czar, skąd siła? Kiedyś się moja miła pocałunków uczyła.